Hoy estamos en el circuito de Maspalomas en Gran Canaria, Ducati Day. Hoy presentamos nueva Ducati Street Fighter V2 y vamos también a disfrutar las motos de Ducati, probar otros modelos y disfrutar el circuito, que está maravilloso. Bueno, muy bien, la verdad que es una satisfacción poder presentar la nueva Street Fighter V2 a la prensa, y qué mejor sitio que en el circuito, ¿no? El ADN Ducati y el circuito, y presentarla aquí es todo un lujo. Nosotros a lo largo del año solemos traer a nuestros clientes al circuito a rodar, a aprender, sobre todo en un entorno controlado donde los clientes puedan equivocarse, porque en la calle no siempre te puedes equivocar, y aquí es un entorno controlado donde si pasa cualquier cosa pues hay escapatorias, hay un cierto control del medio, y es el escenario perfecto para probar cosas que nunca habías probado en la calle, probar suspensiones, frenos, y también hacemos cursos de seguridad para los clientes que son más noveles. Pues la verdad es que me ha sorprendido muchísimo por lo fácil que era. Una moto que empuja muchísimo, con un par muy lineal, se nota muy suave la entrega de potencia, pero es verdad que tanto suspensión como frenos trabajan increíble y da una confianza que me he tenido que salir, da miedo. Es genial, la verdad, me ha encantado la sensación de ligereza de la moto, enseguida entra por donde quiere, se maneja muy bien. Y es muy dulce saliendo. Animamos a todo el mundo a pasarse por la exposición, a verla y bueno, pues a probarla, que tanto aquí en circuito como en carretera estoy seguro que es una moto muy efectiva y que va a gustar mucho a los ducatistas. Ducati, evento tras evento, se va mejorando y, como decimos, es una buena forma de fidelizar a los clientes, y solo nos falta que esta pandemia se acabe de una maldita vez y que permita que venga gente a las gradas, que estar con más libertad dentro de las instalaciones. Hemos llenado pleno, han venido muchísimos clientes y otras personas que no tienen Ducati pero que también se lo quieren pasar genial con nosotros. Ya estamos comiendo, bebiendo, haciendo diferentes tandas de rodaje y la verdad que está siendo todo un éxito.